Loron di'ak maluk karena Tatoli Atuál iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora. Ohin Timor-Leste komemora tinan 50 proklamasaun unilaterál independénsia ninian. Komemorasaun ba tinan ida-ne'e hala'o iha Palásiu Governu Dili. Tanba Palásiu Governu hanesan fatin istóriku ida ne'ebé iha tinan 50 liubá independentista no nasionalista timoroan sira halibur hamutuk, ne'ebé lideradu husi Prezidente saudozu Francisco Xavier do Amaral, no mós Nicolau Lobato hanesan Primeiru-Ministru, iha momentu ne'ebá ho aten-brani, korajen no determinasaun tomak deklara unilateralmente hodi transforma rai ida-ne'e ne'ebé hanaran República Democrática de Timor-Leste. Ohin kompleta tinan 50, relembra hikas istória ne'ebé, pasajen naruk ne'ebé mai hodi transforma rai, luta ba liberta rai ida-ne'e sai hanesan Estadu Direitu Demokrátiku ida. Atu hatene di'ak liután sekuénsia ka programa ba selebrasaun sinkuentenáriu proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste nian, tuirmai ha'u sei entrega ba ha'u-nia belun Agapito dos Santos no Digna Serrão. Obrigadu ba belun Anito Soares, ne'ebé halo ona, loke ona programa live stream Ajénsia Tatoli nian ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak komemorasaun tinan 50 loron proklamasaun independénsia unilaterál ba tinan ida-ne'e komemora iha Palácio do Governo. Ho nia tema maka "Que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança no futuro". I atu relata mós ba ita-boot sira katak konvidadu sira ne'ebé mak marka prezensa ohin loron nian ne'e maka Prezidente Tribunál Rekursu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Governu ne'ebé reprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál ninian, i mós atu hatete katak serimónia isar bandeira sei prezide husi Prezidente da Repúblika. Maluk sira, hanesan ohin ha'u-nia belun Digna relata ona ba ita-boot sira katak konvidadus importante sira ne'ebé sei marka prezensa iha serimónia komemorasaun ne'e maka hanesan Prezidente Repúblika doutór José Ramos Horta maka sei prezide serimónia isar bandeira ne'ebé hala'o iha Palásiu Governu. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak tuir ajenda iha serimónia isar bandeira ba edisaun ohin nian, Prezidente Repúblika doutór José Ramos Horta mós sei prosede kondekorasaun ba Almirante António Manuel Fernandes da Silva Ribeiro, hanesan eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas Repúblika.